Yo, what's up everybody, mumeze mute, mumeze fresh? Ni everyone. Oya, none je ndabaza. Ah, urumva. Director w'imanga ninde? Pasi. Say you. Pass. Say you. This is you. Pasi niwe yatwandikiye ngo dufatane ku nguvu. Okay. Gaje nagumye mbona abantu baguma bambaza ati none we byahereye he, byahereye he? Kubera ko hari abantu babonye kajya ka video. Ariko juste. Gusa rero hari ikibazo kimwe abantu atandukanye n'uwa script. Uwa script niwe yabigize. Uwa script. Directing nababwiye yikora uku nuku, uku nuku ni bon. Ariko uwa script niwe yabigize. Iyo nawe nta wundi ni juste. Sawa, reka jewe nemere, mugabo mumenye yuko hariho uwatoye kajya gapande agashira kuri Facebook, ntibaravye ngene ivyakurikiwe mu nyuma. Ni kuvuga hariho abazi neza yuko Justin amufashe ku ngufu byaheze. Hari n'abandi bagumye bambaza abo twahura n'abandi mu ma message, byahereye he, byahereye he? Ico byumva he? Waramuriye canke nzageze gute? Oya, erega harya si wowe wagomba unge, je nije nagira ndakurya. Yo. Nina wari kumurisha. Wari kumujagura. Yego, urabiyakaye ibyo yavuze Justin, wari Oya, kumujagura. urumva. Oya, none je sije nagomba ndamufate ku nguvu. Wowe ariko Ati, ati umwana wagomba unge nije nagomba ndakurya. None wewe ubwo kuntu ukavuze rero hari ukuntu umenga warishuye wayibonye, yes, the very best. Doga gusa nyene. Sawa. Abantu b'abakunzi b'imanga vraiment nimugende mukurikirane neza mubone iherezo yavyo. Jewe Oya, ndabizi umviriza, neza, ndi umwana hari mwiza. ababonye ijya video batari kubakurikirana imanga. Rero nibagende abo barabuze bakurikirane. Bagende kuri Abel Nduwayo bakurikira imanga, barabe ingene Yego, byagenze. barabe ukuntu Ivyo ari byo byagenze. Impamvu ijya video bayibonye. Nimba akazi karakomeje canke karahagaze, hariya muzoca mubimenya. Ariko batayibonye. Ariko ku batayibonye babwire. Babwire. Tubabwire. Ndababwira iki? Yuko namuriye canke ntamuriye? Oya nyene je. Yaradiye. Oya, reka kumbeshera. Maba utandiye. Yo. None. Gusa nyene bamenye yuko jewe mu manga nzo izohera ndi umwana mwiza pe. Utanguye no kuyimara. Je nyene ndi umwana mwiza, baranzi. Ko wivuga niwe. Murazi yuko hari umuntu twahuriye muri ville, vraiment sindamuzi, gusa nyene ariko arakurikirana imanga. Yambwiye ngo biboneka no mu buzima busanzwe wo ufise inzira, kandi ntanamuzi wabaye. Ndahindukira ndamubaza ati twoba tuzinanye? Ngo none we nturi mama Iva? Cyandagenda ati nukuri genda. Ngo biraboneka. Burya jewe ubundi je ndi n'umwana mwiza, nta n'ingorane nifitiye. Je ndi mama Iva nyene. Aho usanzwe ni umwana mwiza, mugabo urumva hajya hari ukuntu uca twambara amashusho. Nyene ntibabe batahura yuko umuntu ari muri filime. Burira aho igeze ni faya faya, ni kumba kumba umupeti nari kumwica hanyuma bakuniza nk'iminota nk'ibiri, rero nubone nekeretse. Jewe ibyo jewe ntuzonyasamigo byanye nari gukumira. Ariko baramfashe ukuye, ndavuga ati igipeti cyabigize sérieux cyane. Gusa rero, Ega yaramfashe, ndavuga ati none ibi ni biki? Nuko bakunguye ko byihuse, arega hajya urabona ko muri scène hatari handitse ngo gukubitwa ikofi. Hajya mudije muri scène bivanye n'ukuntu ndimo ndani mudi ziko. Mani y'umwita ikofi nayo uri kwishuri. Ah. Hajya watureka ukamwita ikofi, nanjye nakugena irindi. Shagiste tunarara we twari kugusiga muri irya nzu. Umviriza, jewe Abeli Ornella muri babiri mwewe dushobora. Sha no. Kuko umviriza. Ornella wenyene nyene Manzi naje urindire. no mwishobozi. Hajya nari gukubita inzu yose nkavuga Oya, ati mami Abeli. icara hajya ugeze yo. Abeli nagwana tube tumukuyemo, je na Ornella wewe dushobora. Mama nari kumubwira ati icara ugeze yo, urabona n'akantu kamwe kaza gutuma aguma yicaye, nkama nkasigira ndahangana nawe. Oya, wenyene nyene nka Ornella we ntiyari no kumwubaha ukuyu. Kubera? Nyene. Iyo bari Nyene. kumwe ukabona Ah. banamuraba amaso, banarabana. Runani yari kunyubahuka kubera ko je Kanuni. natwe kubaso. Rero Yari maje wabaye papa, Yesu we. Nyene nyene ni hamwe nyene ibintu bigenda Aho nabi. umpeta anga. Mama yangu. Nkuzi none. Imana atarinda. None ubu wokwizera yuko burya ntabaye se, ariko umuntu burya yahuye na nyoko aba ari se umwana. Oh, nyine umugabo. Iminsi mwamaranye hariya, iminsi ni myinshi, wa muntu wanze warabaye papa mu minsi Hari mikeya. iminsi yaheze turiko turamurondera Iva, twaramubuze. Twari kumwe turaba anye muri Ari chambre. babiri. Natwe twari Kandi tumaze twararyama iminsi. Mw'ijoro bukira bugaca. Ibaze we uzoza unyitwaraho gake mwana. Ego papa. Burya rero niko ndanabibona n'impamvu Iva avugira cyane uwo muryango wanyu. Ah, wabibonye? Hari akantu sinshaka ko muvuruga. Quelque chose, hari Ko quelque muvuruga ntuze nyarine. Ariko baramuteye indobo. Inde? Iva. Aya njya ndobo niyo mwigenzi kubera ko yabonye twasanze twese turi mu muryango umwe. Iyo muba muri babiri byari gucamo. Yarabizi. Oya, byaranaheze déjà, kuba bari baramaze igihe bari kumwe. Ntawe ubizi muri Ntawe mwebwe. ubizi ukuntu byaba Kuko bijya n'ibintu byaragenze. bigira isiri petit. Ijya ni isiri kubwa sana. None Uri twibira orunera. twibira akabanga. Iyo ari nakihenda nkamufata umuhungu wanje umwe shaho. Aho usanga None ara tureke kubeshanya, uyu tumuhaye combat na Aline, ninde yo kubita uwundi? Sha, Combat ya gute? arazi. Bapigane. Turwane. Oya, kurwana na mwene mwe ntawe nkubita muri aba babiri. Eh? Oya, ndavuga uyu Jewe na Aline. Narine. Ah, uyu muri nari. Uyu bo mudunda, mama yo mudunda ni. Oya, mama petit petit, mama ni mubi. Ay, mama yo Sha. mudunda. We kurabona mama. N'ibinyamanyama. Atari ukaherutse byaba bigorana kubyuka. N'ibinyamanyama jewe ndabifise, nari narabifise, ikibazo kiri Aline ari ukuntu ahagurutse, urumva? Uko Yuzuye hose. Madame yarinde. Ah, turatawa madame, we ntiwoba papa. None ngo batse. Eh? Reka ngo batse. Nimba hari ikintu cya mbere kiba ku isi ari siri private life canke secret life y'umuntu, man, ni kiya kiboro bijya bintu birabisiri bya danger. None washaka cyiza ndakubwira ngo mama wawe ngo byagenze uku nuku nuku, nanamenye ko uri umuhungu wa mwana, ahubwo cyangwa ati mwana wanje nyine hari ukuntu umenga ibintu si sawa nyine tuzi, urumva? Jewe bakundekera kweri, bakundekera nk'iminota 2 yo kuboma. Dogo, jewe n'ubundi ndi Ibishavu nari mfise. Jewe ndi n'umuhuni sana, hajyanye nari narakaye. Wowe watuvuga amagambo menshi n'ubushavu bwinshi, jewe shavu ry'iwanjye nta majambo menshi. Wabonye ukuntu naje honyine, warabonye ukuntu naje nta n'ijambo navuze. Par exemple, wiyumviriye hahandi bavuga ko nagomba ndagufata ku nguvu, umuravye atanavuze ikintu kimwe. Hajya noneho ko nakijya cyumba twagenda tugituriye. Biriya byo kwifungisha ingumi ijya n'imikwara. Ay, ariko nabifisemo ubwoba ajya. Nyene ubwoba ntibwabura sha. Apara bw'uyu. Nabifisemo ubwoba bw'ukuntu bava banyirukana, rega hariya hantu buriya ari kuhava nawe Oya, ibaze muri mind yanje iyaba nzi ati mama wanje ni umuntu mwiza, sibyo? Nyene. Warega kurya mwanya wari ubizi ko ari umwana, ko ari umuntu mwiza, ntiwari uzi ibijya ko ari ibyo yapanye. Ah, ntuzi ko twakinye mvuga yuko ari byo yapanze, ndabizi. Nawe uri kure mu bwenge, nza sipoza nyene nk'ubu unye iyaba. Hahandi dusigaranye mu cyumba. Twaje dukina. Ibyo byaje inyuma yahajya Umaze badufata. kwerekana yuko ari imigambi nayo. Ibaze rero iyo ndakugwako, sibyo? Bajya abantu bose ataba hari muhira, sibyo? Turi babiri. Irya nduru ikabizi ikoma mama wanje, nkaca nsanga kweri unambaye, urumva ikintu nari kugukora. Neza Uyu neza. nawe yabikinye nabi, basi wari gupfa umunyambura ku nguvu. Agasanga n'igifu wazi. Ku nguvu. None ndambaye iki ngo namufashe ku nguvu none? Wambaye wayi n'urupantaro n'ukuntu rugoye kwambara. Yari training, ijya ni kumanura ni Ntabisobanura rero ko wamanuye. Oya. Oya. Rero je nari kukwica. Nabere kuri scène z'ubuseriye by'ibintu nka bijya anya aravuga ati cyamare ngume ngume ngo bufisemo inzigo nta nzigo ni mukazi mwana. Action ni action, serious ni serious. Ndio hivyo. Nuko kweli. None je ntunyemera kuri serious? Je ndakwemera pe. Ko twona kwicana, hari umuntu ahora ambwira ati je ntawe wabonye muza mukirana meme, mbabona umenga nta vibe irazi. Gusa nyine wewe bizaba tuzokine basi ndi mukazi. Basi ataby'umumama kwera Ata cyangwa mama. by'umumama. Imisi yose ndi mama, iva mama, iva. Filime zose. Muze mugere muri abasheri. Igihe habara. Igihe habaye mama. Inde? Ariko wamurusha. Akaba ari Reka casting yanyu ya mwo babasheri atari gishuka mama. Oya, nyene ndiko ndabiraba. Ariko je two babasheri vraiment, eh? Kameme ugaca unakorako. Ubu ni mama Dogo. Rero ndiko ndavuga nti nk'ubu unye nkaca nkina je ari muri bya bimama nyene Ufite amafaranga. Birondera Jewe abana nyene b'abato n'umutunzi wa nyawe, umutwikira agatwika ukavuga ati: "Ah, aka gahungu ka niyo nzima ni noma." Kandi nani? Kandi ubuhungu bw'amadredi ni uko. Hariya na jumengo ndayafise. Wowe uci usanga ari uko uca usanga uca ushaka Bw'amadredi ni uko. uca ubanza ukavuga ati: "Ah, aka gahungu nyene reka ndakitongere." Kumbe niko kabikora kabikurikirana kuri wagwanye Washington. Ubu rofu yo nogenda ndabukoze wallahi. Yabigezega mu buzima busanzwe, iri filime ari muri Turi muri None filime. none ubu yajeje ntabyo no. Tuba tuvugiye filime tuzayikore. Ah. Yumvira itabi. Burya rero yari yageze muri life. Bisanzwe. Ubu tuba tuvuga ati iyo filime ubona tuzayikore kugira dutandukanye cya kintu cyo kuvuga Ngo mama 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 mama. Mama Iva, mama Iva, mama Iva, mama Iva, oya. Je rero nzobabuza muri Cyangwa filime. Kubera ko nta filime n'imwe turakina untesa yose urangwanira. Nani? Yani urangwanira bya dani. Amafilime yose dukina Ni hagati rero ya muka papa, sibyo? Ugenda gutesa. Canke umushuga mami, umushuga mami nawe ntiyonesa kuko ubu nkeneye. Mba ndagukunda. None ikibazo, bamuka papa bose bamera gutya. Abahuni dogo. Oya, ha. Akira kuba afise umwana Bamukase w'umuntu. afise uwundi mwana. Si bose baba bameze uko, hari n'igihe mwebwe abana mugorana sha. Areka nyene basi reka jenzo twokina ndakwanka to nawe unyanka turankana sindakunda. Ah, uko niko wowe babipanze. Nyene Wewe ndakwanka jena kuko wewe hari impamvu ndakwanka waje haja hanye. Oya, nari ndakibaje mu buzima busanzwe. Turankana n'urujya. Bamukase bose ni ngombwa banye abana Oya, oya. Mu buzima busanzwe siko bimeze. Kweri abantu benshi barazi ko bamukase w'umuntu usanga ari abantu bafise inzigo, banka abana b'umugabo baba basanzeho, mugabo Uwaba hari yarushe. n'igihe umwana ubwiwe aba ari we ntambara. Simbona ko maze bamukase w'umuntu mwubaha. Aba ari beza kurusha Ni abamama nabeza babo. sha, ni nabeza kuko Ni urumva abana beza. kuza kurera Urazi kuza kurera nk'uruntu Umwana. havuye iwewe. Ya. Ruba rwarabonye. Mani je ntabwo uje kunde. Umwinjiriza ko abademu bangana. Winjiza umukobwa. Abakobwa bangana mani. Ibaza ukaza ubona uzanye umuntu nk'uyu, uyu ni mama wawe, ukaca uzana umuntu nk'uyu bangana n'akarorero. Cyangwa tuzogire iyi movie wumva ibisatsi. Wewe uri muka papa, sibyo? Ariko nkunda. Ndagukunda nk'umusheri. Kandi uri muka papa, urumva iyo filime ukuntu yanditswe. Aho mugomba kunkinisha ibintu bitagira indero. Nizo ko zihariye. Bari izo show ni noma. Barazikinye. Uri muka papa, nturi mama, urumva nturi mama kabisa, urumva nturi mama. Niyo mpamvu jewe we nona gupfumura nakwizibira, urumva ndi sérieux. Ndi sérieux, iyo movie kandi mani ubwo buzima buri Buriho. Niba ikintu urinze Izo movie ukivuga, umenya yuko zirakinwa. gihari. Mugabo rero kubivuze uri sérieux cyane. Nyine ni sérieux kubera ko confidence kinini. Niyo nico kiconfidence bisobanura yuko twaba dutandukanije ya za nkino duhora dukinana za mama wirirwa unyiruka inyuma every day. What happened? Ndakwiruka inyuma mu biki? Akavuga ku kantu ko Unyuka gupfubura ukuntu uriko uragatsinda. Uri uko cyane. kuntu Nyene impamvu nagashindiriye cyane ikirundi sawa, impamvu nagashindiriye cyane ni kubera ko sivyo uba wumva ngo bitoshoka ngo kubera ngo noca ngo kubera wowe uri umugore wa papa. No nyene ewana na burofa. Uri kigugu. Aho petit yangu we canke ma system. Ni muhuni sana mzee. Sasa ubu ni mpaka kwao. Mpaka yani uranzi rero aho jene wambaye ubuzima nyene bw'ubugangsta, nta bintu wozunzanira, nta kintu nitayeho. Aho bamfashe ku nguvu nkabyanga. Oya, nyene ndi kuvuga ni wewe. Uramukunda. Kandi uri n'umugabo. Muri iyo filime Basi dufate. Aho ni muri cya gihe noba nzana Reka dufate umudemu kuri ya yindi wakina ati urabona nyine uvuze ko ari umutama arashaje, ufise umugabo w'umusaza arashaje. Sawa, aho rero twaba Rero, dusoje. hariya mamodele byarase gose. Ubona ubudemu nzana muhira. Manzi urindire. Uriko urakora amasystème, arabyumva. Muze wiwe hariya hanye byarase gose, ariko wowe uzanye umudemu, hari ukuntu induru Amasystème ndayumva iyo mbaye. Induru iramurenga, akabyumva, akavuga ati Ugatangura Amasystème barayazi abantu ugatangura bakuze kuza uri muri mwana. buryo kunyumvira. Urumva we cyama rero Amasystème- numvirize, sindaheza story. Kirundi ni Uriko mvanga. Turindire twumve ibi bintu bitagira n'ubwenge. Nkunce ndavyibagira. Amasystème ni ukuryamana. Rero urumva ugaca uvuga ati aka gapeti karakaze, ugaca rero si urukundo, ni kukwipfuza. Kunyipfuza. Kubera mutama wawe hariya aishi yashaje. Ni mzee. Imvi. Ubu rero ugaca bigenda uko. Ahubwo n'amafaranga gusa yatumye ifuha kandi urumva iyo Rero ukaguma wiba amafaranga mutama wiwe muzanira. Kandi iyo filime twe muhira twaba Urumva n'amahera ava mu muryango aja mu wundi muryango. Muhira twaba twifise iwacu, kubera ko nta kuntu wokwemera umuzehe kandi tutifise. Iyo filime murayiki? Aho yumva ko Iyo yaheze. twanayipa kanya kandi Atakamera shadu shooting filime yaheze. Shasha, umva shehe. Fataho mwana, kandi rero maze kuguha system ye wana, ndo tutachizika sasa. Ndiyo. Ndo tutachizika kabisa sasa. Ila Ati ndo umugabo ni uyu. Oh, haha, kula kuko na mayayi unyama. Imana izobahana. Show ya Iva. Ni filime, urumva rero ibintu iyo ni filime, ni story twaba turavuga. Imana izobahana, tutatwigisha utawe. So nuko agastori mukumva gute? Ni bien tugakoze. Shira muri comment yama tuzoje twibatamo. Duca Kandi nk'iyo jewe yamaze kunja mu mutwe. Nk'ubushi dukabayibonye. Eboshi none kandi gakina meme. Okay, je nkeneye kumenya, oya, nkeneye kumenya uriko urakora amasystème, ariko yumva ijya nduru y'ujya mukobwa wazanye, ukuntu yo kwifata wowe uri mu meza. Wewe mudu wowe uri bone. Twereka no kumva. Twende. Oh, umviriza abantu. Yayibayemo. Oh, yumva ko yayibayemo. Uko niko yaba ameze. Nuko wowe umeze. Oya. Twereke rero uko We. umeze. Yatwetse akarorero turenza rero hajya wowe. Iki? Mm? Iki? N'amaso yatanguye kubibamwe. Nimukure wana nimubeni. Oyaye. N'amaso yaregeje. Arega turi kuvuga uko kubera ko uruhiro tukubwiye ace ni ngombwa uhindukire, niko twaba turi. None Kandi uri no mu kina rero, mugabo ubu unye ntituriko turayikina. Oya, ni feeling. Feeling nyene ubu. Ni nka répétition, bi feeling he. Yeah, turi muri répétition. Okay, weja muri kajya kamutu kujya mukobwa umwinzitse twagiye. Yo! Pasi yagiyemwo. Okay, twagiye. Ewe. Yarabaye nabi. Ma. None mu akahe kantu mwishimye? Oya, jeni nzohwama nkina ndi mama wawe tu.